Punda Juchamanda. La historia bíblica en el libro de Génesis capítulo 3. Kuna uras napo quichua shimipitian. Punda Juchamanda. Ñaupa Dios ruraskaruna Adán warmindi Dios tarpusca ali pambapi kausanakurka. Chaypi wayukunata mikusa tukuy purijo aychakunata pishkukunatapas kuirasa kawsajunakurka Dios rimaskashina. Alita kawsajunakurka mana huchatarasa nima yachasa ima mikan hucha. Randi shupuncha Dios mana mikungapa rimaskata mikunakurka. Kasna mitukurka. Chay uras tukuy sacha aychamanda machakuy yali yuyayu karka. Chay machakuy yapa llullachi kasa warmipama mayayamusa tapurka. Shutichu Dios rimarka tukuy yurakunamanda wayuta mana mikungapa nisa. Chayta uyasa warmi kutiparka. Dios nirka tukuy kaypi tia wayu yurakunamanda mikungichi. Randi chay chupipi shaya yuramanda ama mikungichichu nirka. Ima puncha chaymanda mikusa llangasapas wañuypa tukungichi nisarimarka. Chasna kutipapi machakuy warmita nirka. Mana shutichu wañuypa tukungi. Astawa Dios yachanmi kan mikusa paishina tukungi. Ali kaskata mana ali kaskata riksi nisarimarka. Chayta uyasa wayu ali rikurita rikusa ali mikuna kaskata mikusha nirka. Chasnallata ali kaskata mana ali kaskata riksi tukungapa hapisa mikurka. Paypa karitapas wayuta kararka. Karipas mikurka. Chay uralla paykunapa yuyay waglipi. Pingaypallata kara kanchi nisa yuyarinakurka. Chasna kasa pangakunata hapisa sirasa churarinakurka. Chay washa chishipi Dios pasiamusha nisarirka. Shamuskata uyasa mitikunakurka. Adán illapi Dios kaparirka. Adón! Pasiangapa shamurkani. Maypi tatiahungi. Dios kaparipi Adán pakalla tiahuskamandalla kuindachirka. Kambashimita uyasa llata kaskaraykumi pingarisa mitikurkani. Chasnanipi Dios tapurka. Pita kangunata yachachirka llata kara kaskata. Ñuka mana mikungapa rimaskata mikuskangichu? Tapupi kari nirka. Kanku waska warmimi karawarka. Adán chasnanipi Dios warmita tapurka. Ima taraskangi kan. Warmi nirka. Machakuy ñukata llullachisa munachiwarka. Chayrayku mikurkani. Paykuna rimaskata uyasa Dios machakuyta rimarka. Chasna raskamanda tukuy aychakunamanda mana ali tukungi. Kunamanda kamba kikin wiksa karawa puri tukungimi. Alpa pulbuta samasa ñakaringi. Kan runakunawa piñanakusa kawsangichimi. Kan manda mirakuna warmimanda miraykunawa piñanakusa kawsangichi. Shu paypa miray kamba umapi aytasa yalingami. Kanga paypa chaki talunta kaningi. Chay washa warmita rimarka. Kunamanda wawata nanaywa ñakarisa pakarichingi.
kambakarita uya tukungi, pay kandamanda tukunga. Karita rimarka, kamba warmipa rimaskata uyasa mana mikungapa niskata mikuskangi. Kan ñuka shimita mana kasuskamanta tukuy alpa ali kaskamanta waklisa tukunga. Tukuy parti kiwa kasha chinipas wiñanga, kunamanda ñupama ñakarisa trabajangi. Humbisa tarpusa wayukunata mikungi, wañuypa tukungi, wañusa kuti alpa tukungi. Chaywasha Dios aychakunata wanchisa karata llushtirka, chay karamanda churarinata rasa Adanta warmitapas churachirka. Adam paypa warmita shutichirka Eva, tukuy kawsa runakuna mamami. Runakunata rimaskawasha Dios nirka, runa ali kaskata mana ali kaskata riksichi yuramanda wayuta mikupi ñañu kanchishina riksi tukurka. Kunaka paykuna chay shuyuramanda, chay chikapa kawsayta kuyuramanda wayuta mana mikungapa kay chagramanda lluksichishu. Chay wayuta mikusa chikapa waklisa kawsanakuma. Chasna nisa chay suma yura pambamanda Adanta Evatapas llukshichirka. Chay urasmanda runakuna trabajasa humbisa alpapi tarpuska mikunata hapinakurka. Chay runakuna chay pambama ama kuti yaykunakuchu, nisa Dios kuyra angelkunata churarka. Chay mandapas tukuy partima kuyuri ninayu sablishinata churarka. Pay chay chikapa kawsayta ku wayuya yurata kuyrangapa. Tukuy yuyakunamanda mana maykan yuya yali alikaska. Imata yachachi tukungi.